Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue sur Piment TV. On est dans l'émission Parole d'artiste et aujourd'hui, Parole d'artiste reçoit des personnes qui font du cinéma ou bien qui vont faire du cinéma. Zot i koné sé pèrsone-la parske banna i abit Saint-Pierre, dans le sud, là-bas. É zot té shant osi avan, shant ankor. Zot na dé klip ki pas shé nou. Nou na le plézir d'avoir aujourd'hui dans cette émission Parole d'artiste René et Mama Dolores. Bonjour. Bonjour Jean-Claude. Bonjour Mama Dolores, René. Bonjour. Hein, René, ou lé tipé l'Hawaïen par excellence, hein, ou na vréman la tèt de l'Hawaïen. Poukoi, shové tout, ou fé parèy ? Oui. Ah bon ? Ou yèm sa ? Lé konm lé long, oblizé amaré. Ah bon, dakor. Alor, ok. Mama Dolores, nou koné aou bien parske ou fine pas souvan isi sur Kanal Austral é sur Piment TV, notaman avèk out dernié klip, i apèl Sensation d'amour. Sé sa, hein ? Oui, sé sa. Apré, ou na dot klip, hein, La Paix, par égzanp, épi apré, bonpé dot shoz. Ou fé osi pa mal de shoz, parske in foi, nou la u lokazion de vnir in ti kou shé ou laba, boir le kafé a Saint-Pierre. Ou lavé mont anou ke ou fézé osi dan dé konpozision floral, par égzanp. Ou fézé osi dan la koutir osi. Dan la mod. Dan la mod osi, hein. Bonpé, bonpé, bonpé de shoz. É la, si ou lé la zordi avèk nou, sé pou parl anou d'in long métraz ke zot néna an projé, ou pétèt ke la fine démaré osi. É an tou ka, ou lé la pou myé parl anou de sa. Alor, sé koi se long métraz la ? Voilà, se long métraz, sé ma vi. Tout lé zévènman ke moin la pasé dan ma vi, doulouré, é lé bien osi. Donk, moin la bonpé soufèr dan ma vi. Donk, se film-la, je vais faire pour aider les enfants malades. Parce qu'il y a beaucoup d'enfants malades de sida, la lèpre, diabète, cancer, la maladie génétique, la nutrition. Donc, ce film-là, c'est au profit des enfants qui souffrent. Ah, dakor. Voilà. É koman ou la u lidé de fèr in film konmsa, in long métraz ? Parske talèr ma tronpé, ma di in kour métraz. Non, sé in long métraz. Sé in long métraz. In long métraz, sé in film moin d'in èr, plis d'in èr, sa, hein ? 1h30. 1h30. Oui. 1h30. Apré, néna in pé i di anou zémision de kuizine lé long, hein, i dir 1 èr solman. La, sé 1h30. 1h30. Sur out vi dopi lanfans ziska mintnan. Oui, ziska mintnan, ouais. É koman ou la u lidé de fèr se film-la, de travay se film-la ? C'est-à-dire, au départ, mi konésé pa lir, Jean-Claude, ni ékrir. Donk, la, moin la apri a lir. É moin la désidé d'ékrir in liv. É apré se liv, moin la désidé de fèr in film. Konmsa, sa vni, sé Dieu ki m'a aidé. Donk, konm Dieu ki m'a doné, mintnan, je redonne aux gens qui ont besoin. Dakor, hein. Donk, néna in liv déza ékri, hein ? Oui, néna in liv déza ékri. D'ayèr, nou pran le liv la, malérèzman, hein. Si, ba, ma anvoy sur vot boit email, ah oui, oui, oui. Lé difisil amoin de lir dan in liv sur Internet. Konm néna dan la min, lé méyèr, hein. Si, si, ma rogardé, pétèt nou nora inn talèr, hein. Ouais, ouais. É pandan tout sèt périod-la, la, René té la, nou, anfin, an tou ka, sèt dèrnièr périod-la, René, koman ou la santi tousa, le fèt ke Mama Dolores i vé fèr in film, in long métraz sur sa vi, forséman, ou fé parti de sa vi, ou sera pétèt forséman la, hein ? Oui, oui. N'est-ce pas, Mama ? Oui. Alor, hein ? Donk, koman ou la resan sa, ou ? Mé an fin de kont, konm èl i di ke èl la bonpé soufèr, ziska mintnan, èl i imazine tousa, na défoi, èl i plèr pa, mé èl i imazine tout lézot ke la pas la mèm shoz ke èl. É konm lé bien dan listoir, sé ke sé la vi de lontan, é lé sur La Rényon, é, ouais, sé pou la, konm sé La Rényon. Donk, mi èm bien sak èl i fé, é ziska prézan, bin, mi suiv aèl in pé de tout. Ouais, hein. Dakor, alor, hein. É Mama, ou la u dé zèd, dé jan ki la vni voir ou pou donn aou in kou d'min pou fé in film, parske mi kroi bien ke aou tousèl avèk René, zot i arivra pa a trap in kaméra, alé filmé, pétèt ékrir tout listorik, oui, mé apré, néna in pé de teknik, si, la. Hein, zot la u dé zèd ? Non, on n'a pas eu des aides, on a un réalisateur. Oui. C'était techniquement, mais c'est une femme qui travaille beaucoup. Et quand il veut quelque chose, quand il veut ça, il faut qu'on a ça. Hein. Donc voilà. Ah bon ? Et là. Hein ? Voilà. Donc, ou la pri in réalizatris, hein, ouais, un réalisateur qui va faire le film ou bien que le film a commencé déjà ? Le film, on a déjà fait le pilote. Ou fine fé le pilot, hein ? Ouais, maintenant, on va commencer petit à petit, hein. Faut, de toute façon, chaque fois, on a des sous, mi fé in bout. Kan ma pa de sou, mi arèt, mi rekomans. Voilà, c'est comme ça qu'il faut faire, hein. Ah, sé konmsa, alor, hein. Voilà. Mé koman ou sa fé le film pou retrasé la périod kan ou té jenn ? Èske i fo sa retrouv in pé lé zandroi dan lekèl ou té lé, oui, é tousa ? Il faut bien retrouver les endroits que mi la vécu. avèk mon papa, le bonheur, é avèk mon tonton, bin, sété le malheur. Donk, i fo mi retras tousa. É mon anvol an métropol san korespondans, navé pa pèrsone ki atann amoin, ma la débark konmsa. A kèl az ou avé, par égzanp ? Mavé 19 an. Pa de korespondans, pa rien, ma pri lavion konmsa, ma parti a lavantir. Donk, ma tonbé su mé dé pat, ma la rovni bien La Rényon. Konbien d'tan an Frans, in ? Bin, ma fé 30 an an Frans. 30 an an Frans. 30 an an Frans. Ouais, ouais. Ou la bien tonm su out pat, la. Oui, ma bien tonm su ma pat. É ma la trouv dé jan vréman bien ki la èd amoin. É érèzman, j'étais accompagnée par Dieu, vréman, in. Parske ma tonbé su in madam la kontès, é sèt dam-la ki ma édé. Ma travay kom gouvèrnant, Ah bon ? Fanm de ménaz, ma tout fé dan ma vi. Ah, ouais, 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 ouais. É èl ma apri a trikoté, èl ma apri bonpé de trik artizanal. Sé mintnan si mi fé sa par, mi remèrsi a sèt gran dam. Voilà. Ah, dakor, alor, in. Ouais. Ou la touzour été in gran kroiyan, in. Dayèr, i resan dan lé klip k'ou la fé, dan lé morso k'ou la fé, dan lé shanson k'ou la fé, parske ou néna in shanson, in morso, in klip, ke zot dé lé avèk, i apèl La Paix. Oui. In ? É néna kèlk tan de sa, 2 ou 3 an, sa, se klip-la, in. Oui, oui. É tout bann morso, i parl de pé, d'amour a l'intérieur. L'abolition de l'esclavage, kom la véki in pé lesklavaz. Donk, bin oui, i fo sa i sort sa. Sétadir, moin lé antrin libéré amoin pti a pti. É kan se film va sortir, moin sra libéré total. Voilà. Dakor, alor, nou rogard in ti kou le klip La Paix, in, apré nou rovien, dakor ? Ok, alé, a tout de suite, alor. Nou domann la pé dan Izraèl oté, dan Palestine, pou la Judé. Doulèr, sa nou la pa bezoin oté. Izraèl, péi béni, Palestine, péi béni, pou li la kréé, Bondié la marshé. Nou lé frèr é sèr si sèt tèr, alon marsh ansanm, alon marsh ansanm oté, nou vé viv an pé, nou vé viv an pé. Oh la pé, oh la pé, oh la pé, oh la pé, sa in tèr sakré. Oh la pé, oh la pé, oh la pé, oh la pé, sé la tèr Bondié. Lo pardon, lo rèspé, lé an nou oté, nou vé pi voir, pi voir lo san koulé. Arèt in pé fé pléré zanfan Bondié, min dan la min, min dan la min oté, na sov linivèr, na sov linivèr. Oh la pé, oh la pé, oh la pé, oh la pé, sa in tèr sakré. Oh la pé, oh la pé, oh la pé, oh la pé, sé la tèr Bondié. Mèm si zot lé loin, mèm si zot i koné pa nou, nou resan zot doulèr, sa i fé mal anou. Nout Bondié lé dan nout kèr, li inplor lo sièl tou lé zour, li inplor lo sièl tou lé zour. Alélouya, alélouya. Oh la pé, oh la pé, oh la pé, oh la pé, sa in tèr sakré. Oh la pé, oh la pé, oh la pé, oh la pé, sé la tèr Bondié. Kan nou réfléshi nout kèr i sègn oté. Kan nou pans zanfan loin laba, zot i fé pitié, zot i fé pitié. Nou pri tou lé zour a Létèrnèl oté, pou anvoy sé zanz de limièr, pou anvoy sé zanz de limièr, pou ramenn la pé pou limanité. La pé, la pé, la pé pou limanité. La pé, la pé, la pé pou limanité. Ében, nou voilà, apré se klip, La Paix de Mama Dolores é René. Alor, Mama Dolores, in, se film ke lé an projé, bin, mèm pi an projé, parske la fine komansé, le film, ou fé morso par morso, in. Le tit, sé La mariée à deux époux. La mariée à deux époux. Oui. Sé koi sa ? C'était mon histoire. C'est-à-dire que moi, la grandi shé mon tonton. Il m'a violée à l'âge de 8 ans. Et puis après, il m'a fait marier avec un vieux monsieur, mais la journée, il m'a fait mariage par procuration. C'était un jeune qui devait être mon mari. Et le soir, mon mariage, j'étais mariée avec un vieux monsieur. Il avait la jambe coupée, il avait au moins plus de 70 ans. Et moi, jeune. Il me dit, voilà, donc, le soir de mon mariage, ça, c'est votre mari, vous devez partir avec. Il me dit, ah bon, là, il faut rester, mourir ou prendre la fuite. Et c'était pour prendre la fuite. Le prendre la fuite. Ouais. Et donc, comme il avait une jambe coupée, on était sarèt bèf, lontan, navé pa de voitir, konmsa, navé in sarèt. À La Réunion ou en France, ça ? À La Réunion, à La Réunion, ça, ouais. In sarèt bèf. Avant 19 ans, ça. Avant 19 ans. Ouais, ouais. Comme on avait un sarèt bèf, donc, on montait sur Saint-Philippe pour partir la maison. Donc, dans le chemin, mi di, écoute, voilà, j'ai bien envie d'aller aux toilettes, est-ce que mi pé partir aux toilettes ? La di amoin, li va akonpagn amoin. Mi di, non, kom ou na in zanm, moin, mi pé pli, machin, ma va kourir, ma va alé, machin, ma sarèt la. Ma rant dan karo kann, ma la fé le trin. Kourir, tonbé, lévé, an soulié talon, zèt le soulié, an voil, zèt le voil. É partir. Ah, le jour de mariage, ça ? Oui, le jour de mon mariage, le soir, mon mariage. Le soir de mariage, voilà. Le vol chemin. Le vol chemin. Hein ? Ma kourir, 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 tonbé, lévé, épi voilà. Ah, d'accord. J'ai pris 7 jours pour arriver à Saint-Denis. É apré, la, ou la pri l'avion ? Bah, non, ma pa travay, ma travay omoin 6 moi, ma ramas larzan par larzan. Ti pé, ti pé. Épi mon patronne osi ma édé, ma ésplik aèl mon ka, èl ma bokou édé. C'était, mi remèrsi sèt fanm-la, c'était Madame Foximo, et aujourd'hui qu'elle est morte, et à son âme, mon Dieu, c'était une femme, elle a beaucoup aidé moi. Voilà. Ah, d'accord, alors, ok. Voilà. Donc, quelque part, ou la parti en France pour fuir ça, tout ça, hein. Pour fuir tout ça, et puis voilà. Voilà. Et puis, kan ou la arivé isi, puis dernièrement, ou la rencontré, dernièrement, na kan mèm kèlk zané, zot lé ansanm, hein, avèk René, hein. Ouais. Et là, c'est un petit peu le revers de la médaille, un petit peu comme dirait Jean-Pierre Boyer, le bon côté de la vie, hein. Ouais. É ou la rankont René, épi apré, la, sa fil in gran istoir d'amour, hein. Ouais. Mi di pa de bétiz parske mi voi koman i lé, hein. Ouais, ouais. Mi voi koman i lé, hein. Ouais. É la, ou na linprésion vréman ke mintnan, la vi la rann aou sak ou la pèrdi avan. La vi la rann amoin sak moin la pèrdi, la rann amoin an myé parske o dépar, moin la marié avèk in vié bonom. Ouais. É moin, mintnan, moin lé azé, moin lé avèk in jenn bonom. Donc, c'était le revers de médaille, non ? Le revers de la médaille, justement. Ouais, ouais, justement. Voilà, voilà. É tout sa. É ke moin, mi viv dézièm zénès. Ouais. Voilà. Voilà, voilà, voilà. É René, ou, koman ou pran sa, ou, avèk le sourir, oubien avèk amour ? Ah, mé lé gayar. Lé gayar ? Lé gayar. Lé gayar. D'accord, alors, ok, hein, La mariée à deux époux, alors, hein. Ouais. Donc, mé pou finansé se film-la, Mama Dolores, hein, é bin, ou lé kom tout le moun, parske ou la désid de fèr kékshoz, apré, fo sa rod larzan. Ouais. É kom, bon, ou lé pa tro, tro édé, kom nou tout, hein. Voilà. I fo ke ou débrouy in ti pé ou mèm. Ouais. Donk, ou la parl amoin talèr la ke ou sa mèt dé ti boit in pé partou. Oui. Pour essayer de collecter un petit peu d'argent, une pièce par ici, une pièce par là-bas. Voilà. Comment ça va se passer ? Voilà, je vais déposer les pièces un petit peu partout pour demander la solidarité des Réunionnais. C'est pour mettre la Réunion en lien avec l'histoire de mon histoire et l'histoire de la Réunion longtemps. Et en même temps, cet argent n'est pas pour moi, c'est pour me reverser aux organismes des enfants malades. Par exemple, un enfant est malade, le parent, il veut voyager, il n'a pas d'argent. Donc, c'est pour ça. J'ai une association, et une association humanitaire pour aider les gens. Dakor, alor. Ouais. Hein, hein. É ou di bien ke, an métan in ti pièce, l'union fait la force. Ouais. Ensemble, nous pourrons le faire passer, ce film, dans les salles de cinéma, pardon, en mettant en avant notre île et La Réunion lontan. Hein, c'est-à-dire que pour faire dans ce film-là, La Réunion lontan, il faut des décors, il faut des costumes. Hein, mi koné ou lé in ti pé koutirièr, mé koman ou fé ? Mi fé koutir osi, mé le film, on va pas dire exactement, on va tourner à La Réunion, bien c'est sûr, mais on va faire à l'étranger aussi. Ah bon ? Voilà. Ah oui. Là, je suis en train de chercher l'endroit pour y aller, quoi. D'accord, alors, ok. D'accord ? Parce que aussi, je demande aussi les, comment encore, les maires, les, comment on appelle ça ? Les collectivités. Les collectivités. Voilà, c'est ça. Si zot i pé pa édé quelqu'un qui est dans l'association pour pouvoir faire un film à La Réunion, c'est une histoire de La Réunion, c'est une histoire de La Réunion lontan, et c'est ma vie. Moi, mi pé, ben, je vais demander la charité partout. Ah ouais, ouais. Ousa ke lé port i rouv. Hein, il faudrait ça à La Réunion. Réunion, on a des budgets pour ça, on a des gens qui font ça. Ils donnent pas ? Ah, la, devan konmsa, mon asosiasion, i donn pa moin. Mé sé pa si zorèy i sort déor, i vien la, li gingn tout suit, li. Di pa, di pa. Pétèt lé pa vré, pétèt parske té gingn pa, pétèt la, i pran budgé, pi asi budgé. Ou ariv an fin de karièr du budgé, la, koi, kan le budgé lé fini, la, hein, i ariv an fin de karièr konmsa. Ouais. Parske zénéralman, lé konmsa, hein, ou ariv, tout le moun i ariv touzour, hein, an fin de budgé. Nou ariv toultan dernié, voilà. Ben, hein, mé lé pa grav, hein. Non, lé pa grav, lé pa grav. Hein, parske, konm la di Sandria, anfin, li di in ti koukou. Sandria la di kékshoz la dernièr foi, té gayar, la di konmsa, voilà, larzan la, i rod, i trouv sa. Oui. Hein ? I rod, i trouv, fo alé rodé solman. Bon, le Bondié la di, frappez, on vous ouvrira. Demandez, vous sera donné. Ben, moi, je crois à la parole de la Bible, je cherche, on va trouver. D'accord, alors, ok. Moi, je baisse jamais les bras. Oui, exactement, hein. Donc, nous espérons que ce film-là va sortir et que bientôt nous aurons l'occasion de revoir, de voir ce film-là sur les écrans de cinéma et pourquoi pas sur Kanal Austral et Piment TV. Nou lé pa in difizèr de film, hein, mé kan Mama Dolores i fé in film, poukoi nou, Kanal Austral, nou difizra pa osi out film, hein ? D'accord. En tout cas, merci bien. Merci. Na in klip i apèl Sensation d'amour. Sa, sé le dernié klip ke zot la fé, la, hein ? É nou rogard sa in ti kou in instan. Ouais. Lé bon ? Ok, apré nou rovien. Apré, nou néna in ot zafèr pou kozé. Alé, à tout de suite. Dopi le promié zour, mi néna in santiman pou ou. Sé pa souf amoin, mi pans aou nuit é zour. Flash dési ou, mon kèr i tranm. Mi néna frison, ou donn amoin la sansasion. Oh, oh. Mi èm aou tèlman sé dou. Lès pa moin soufrir, mon kèr lé pou ou. Mi èm aou, lamour lé tro dou. Lès pa moin soufrir, mé santiman lé for pou ou. Oh, oh. Kan ou lé koté moin, i provok in sours d'énèrzi. Imazine aou tèlman ou lé dan mon pansé. Mi néna le moral, mi atann touzour tes ti mo d'amour pou anflamé, anflamé mon kèr. Oh, oh. Mi èm aou tèlman sé dou. Lès pa moin soufrir, mon kèr lé pou ou. Mi èm aou, lamour lé tro dou. Lès pa moin soufrir, mé santiman lé for pou ou. Oh, oh. Mi èm aou tèlman sé dou. Lès pa moin soufrir, mon kèr lé pou ou. Mi èm aou, lamour lé tro dou. Lès pa moin soufrir, mé santiman lé for pou ou. Oh, oh, oh. out bra, mon amour. J'atann le moman pou dir aou mi yèm aou. Sèr amoin for, sèr amoin ankor pli for. Oh, oh. Mi yèm aou tèlman si dou. Lès pa moin soufrir, mon kèr lé pou ou. Mi yèm aou, lamour lé tro dou. Lès pa moin soufrir, mé santiman lé for pou ou. Oh, oh, oh. Avan mi sa dormir, mi rogard ton foto. Ou lé zoli, ou lé vréman si bèl. La limièr dan out zié i fé transport amoin. Mi rèv de ou, moin lé o paradi. Oh, oh. Mi yèm aou tèlman si dou. Lès pa moin soufrir, mon kèr lé pou ou. Mi yèm aou, lamour lé tro dou. Lès pa moin soufrir, mé santiman lé for pou ou. Oh. Mi yèm aou tèlman si dou. Lès pa moin soufrir, mon kèr lé pou ou. Mi yèm aou, lamour lé tro dou. Lès pa moin soufrir, mé santiman lé for pou ou. Oh, oh, oh. Sensation d'amour, ça c'est le clip que nous venons de voir, c'est le dernier clip, mais ça va pas être le dernier morceau aussi, parce que, moin, même avec ce film-là, là, on est en train de préparer un autre album, hein ? Alors, c'est quoi cet album-là, là, il parle de quoi ? Sé di gran rèd, dé Miss Réunion, le football, ouais, des femmes battues, et puis une chanson que ma chanté en martiniquais aussi, Doudou amoin. Et l'autre, c'est L'amour n'a un goût de miel. L'amour n'a un goût de miel, é ou gard René lot koté laba, hein. René, lé vré sa, l'amour n'a un goût de miel, hein ? Ah, i pé èt amèr osi, ou la di. I pé èt amèr osi ? Oui. Koman sa, i pé èt amèr ? Ah, ou koné pa, ou ? Non, de temps en temps, alors. De temps en temps. D'accord. Donk, i vé dir ke mèm la, avèk zot fil le gran amour, mé de temps en temps, i batay in ti kou, i dispit in ti pé osi, hein ? Ouais. Apré, i tonm bon. Apré, i tonm bon, hein ? Sa vien, dan tout lé koup, na dé o, dé ba, mé apré, sa vien. Apré, sa vien. D'accord, alors, ok, alors, hein. É donk, ou lavé di amoin osi an aparté talèr, pandan ke nou té difiz le clip Sensation d'amour, ke out film la, hein, oui, é ke i vé, ke i vé pa, ou va fé li mèm kan mèm. Ah, ke i vé, ke i vé pa, mi va fé, hein. Hein. Voilà. Lé désidé. É kan momon i désid kékshoz, bin, i fo mi trouv la solision. D'accord, la. É ou trouv le tan pou fé out film, pou fé in ot album, pou fé tout bann aktivité, parske zot néna in pakèt d'aktivité, zot, hein. Ousa i trouv le tan, tousa ? É bin, nou organiz anou. Zot i organiz ? Ah, bien organizé. Bin, kan ni lans anou dan in trik, bin, ni lans anou dan in trik. Ouais, ouais, voilà, hein. Voilà. D'accord, alors, ok. En tout cas, nou lété kontan ke ou la fé partisip anou in ti pé a out film, out proshin film, in long métrage, La mariée à deux époux. Bin, é nou pans ke si zot i pas par la, zot i trouv in ti boit, la ékri Mama Dolores desi pou finansé son film, bin, i mèt in ti piès konmsa, di amoin, hein ? Oui. Ouais. É pi avèk in ti piès par isi, in ti piès par laba, é pi avèk tousa, va fé, konm i di, sé lé ti ruso ki fé lé gran flèv, hein ? Voilà, lé gran flèv, voilà. Voilà, hein ? É pétèt avèk sa, le film va pouvoir sortir. Oui, il va sortir, tôt ou tard. Il va sortir. Moi, je suis confiant. D'accord, alors. Je crois en moi d'abord. Lé bon, alors. En tout cas, merci beaucoup, Mama Dolores. Merci. René, hein ? Merci. Nou lété dan sèt émision Parole d'artiste é nou la parlé dé zartis, bien entendu, artis shantèr, mé osi dé zartis komédien, parske sé zot, sé ou mèm ki zoué dan le film, hein, sé sa, hein ? Ouais, ouais, ouais. Mi zoué osi in pé dan le film. D'accord, alors. Donc, on aura des acteurs connus, bien connus, voilà. D'accord. Donc, alors, je vais faire un petit truc pour Kanal Austral. Lé bon. Koman ma di sa, moin ? Oté, Kanal Austral, sa lé gayar, sa. Sa i yèm mèt tout bann zartis La Rényon anlèr, sa. Ah, sa, sé in bon radio, sa, mi yèm, mi yèm, mi yèm, mi yèm, mi yèm. Lé bon, merci bien. Alors, ok, ça c'était un petit big up de Mama Dolores en direct chez nous sur Kanal Austral et Piment TV. En tout cas, merci beaucoup. Merci. Hein ? René, nou retrouv ? Nou retrouv. Mama Dolores, ou koné shomin, ou vien kan ou vé. Oui, oui, voilà. Lé bon, alors, allez, à bientôt. On va revenir quand le CD va sortir. Lé bon, kan le CD va sortir. Avec le grand raid. Lé bon. Nou retrouv, hein, semaine prochaine. Merci.